Yan. Kapag yan, wala nang huli. Yan na, yan na. Uy, suko, sayang suko. Meron pa. Samaral. Dito. Sorry. Ayo, meron nga samaran. Ayun o, samaral o. Grabe. Ang tatakbo na dito, no? Panalo. Swerte mo dyan, no? Grabe, oh. Samaran. Laki. Swerte natin, Idol. Swerte. Sayang yung subo. Idol, dalawa na. Kuya, kanina yung isa. Yan, kapatid Idol, oh. Grabe, dalawa. Grabe, oh. Swerte. Saan? Laki. Panalo, oh. Kaya ano, meron pa. Meron pa. Iingat ka. Masuso ka. Ingat ka dyan.